Uniform a ding ahin, chu sisi hi piece 13. Ajo teng vetsah thei le, chu ho vang hi khat khat bou ahin. Kimu thei hi. Ajo teng phate kan vetsah diu hi chu. A color chu soh behseh poi, hiche sanga neocha khat bright jep. Hivang a bright lou ahi. Hiche hi a lace. Video a vang hi a bead ho hi akimu poi. Hoi a hoi hi. Chu hi, hitia hi atum tum a kache lha uva. Chulai ho sisi apah seh seh kila, atamjo kipei ahin apah seh seh ti kila a. Aban le, chai, akikhui man. Bona handwork ngen ahi, phat lut dan dan. Hiche ahin. Hiche ho kikhui hi a body teni akijop mat masanga kikhui ahin. Chuti louva ahile apah ham ho hi aham hah in ban le kitoh thei jilou. A lace jong hi man a man tam hi. Hivanga bona borders um. Ban le chilanga hi kathang deuvin. Chi akil. Akil jong hung ha jao kit ding. Chi akil ho khina ding, akil tana ding ahin. Chi hi alulang pa hi a. Chilang, chilai a chu ho toh hin kijop mat ji. Kitat be ji ahin, chi toh hin. Hiche pen pa hi, tua hi akikhit sa um hi, akikhit sa um le kan vetsah thei u hi. Hiche pa hi, chilai a hi kikoi ji a. Cha kikoi ji a, hiche pen hi apon cha hi, apon kikhitna. Aban teng hiche pen chu. Cha kikhit a tia hi. Ka kitat ji ahin. Cha kitat chai ho chi. Chi, kitat chai ho. Hiche ho hi ahi. Vetsah le vang ban le kanunga ho sisi, hiche ho sisi jong hi. Ahin a design kibang angong vang hi neo neo kihi ahin. Hiche hi chilai a akilhep pa hi atamjo. In khat hiche lang sang hi angat ahin, ahivanga hiche hi ani a, a side lang lang angat ahin. Hiche abang hi. Hiche ahin. Chilai ho hi kia le chun design hung soh ding ahin, hiti kakoi ahile. Akihe thei poi. Chilai a hiche apah ho hi. Hiche apah ho hi nikhat na na khat kijou ahi. Phat lut dan dan. Ka khat chilai teni hi na doh jing ahi. Hiche apah kihapna hi, ivet na hilou, imacha hilou. Ana in khatvei na vetsah le ve. Hiche hi chilai neocha cha amu tabang. Chilai amu tabang um ho hi. Kimu thei ding am. Hiche amu tabang um ho hi. Hiche ho gei a hi. Ikhui bat lou va ahile. Hung akikao ho, hoilou jeh a, hiche ho gei a kikhat le. Akikhui bat le, amu seh seh jong hi. Ahivanga ivet na hile. Kum ji. Hoi dan hi. Hiche ahin. Adang ho hi. Hiche hi size alen jeh in aki, ahung thim le design jong chu kihe poi. Ama color toh hile. Kihe be poi. brightness noh vala neo khat ka ga vahsah le. Ahung kihe jep tai. Ang hi, chulai a hi. Chi aban le. Adang ho vang hi. Chi simple thet ahi. A color hi brown ahin. Lima vang chu yellow lang thim in achi, chi brown. Chu jong hi a le bang hung khe ding ahi. Size chu thim toh ahile. Ajo ka vetsah chu athim jep in. A size len jep khat, a size neo jep khat. Chu jo kasei ho chu, amu kati ho chu. Chu chulai amu ho hi chu hi ahi. Kia le khe din apon ma hi alha set set ahi, ahi kit le kihe thei lou ahi. Aban le khat kan vetsah chu. Peng jing e. Maroon ahi e chu. Maroon hi a camera vang chu ipi ti hita. Chulai teni hi. Chu. I size hen lang kia le hung kihe ve ti hi a. Ti hung hi de. Ngong teni a color um. Chi ahi in. Bu kani a pan pan a koi jong chu po jing. Adang hi, chi asan pa jong hi, masa ho mama chu ahi in. Hiche jan hi ahi in, tua hi packing kahin bol diu. Packing kabol ho chu na veu tin aban le. Tuni themkhat kavetsah got le. Hol ho ta. Koi tabang lace ho chu kanung langa ho, kanung langa thil toh kakoi tha uvin. Hivanga kan vetsah diu hi avon ki ponthan ho. Ponthan ho ahilou le lace ho von kikhuisah nom i um uva ahile, i kikhui thei u ahin. Chua hi ponthan ho ahin. Chulai a achunga ho hi tun jan hi khatvei ni joh chu hin chua hung lhung ahi, hung lhung ho ahin. Hiche lai lah a jong hi i dei um uva ahile in kilhen thei u ahi. Apon, chulai, chu ho hi apon ham thim ahin, ahivanga hung lhung thah ho. Chua chunga red toh, chulai pink ho hi chu hi pon soft jep in. Ban le, chulai a hi print um ho jong. Chu hi avom ahin, avom vang hi akimu thei behseh poi. Chu fresh that that jing. Chulai ho hi lace ahin. Ban anoiya hi. Tun, a color dungjuiya kakoi jiu le amun, aum thei lou phat na hi kahal, kihal ahi tan. Choi. Lace ho jong. Eima dei. Ka color atamjo hi kakoi u ahin. Ahivanga chu color atam e ti jeh vanga pink jong hi ahilou le lavender ho jong hi veleu hen a color atam atam ahin. Chulai a chu seh seh jong hi a color kilou thim thim. Aban akang jong hi veleu hen a color kibang lou ahin i dei u. Hung kibang ji lou mai thei. Ahakan jep lou. A up lang thim a chi ti ho jong. Avah seh seh ti ho jong um in chulai hi asan ho. Asan ho vang chu atamjo hi maroon lang ahin. Lima vang chun aha. Am peng e. Mane chu hi chu avom jong hi. Avom jong hi vom theng set set hi a. Jan ahile ka camera hoi lou toh. Hung hi kit ai. Ban le chu. Cha jong hi apa um teng an ahin. Aban le chulai jong hi. A print um teng an. I deina lai penpen na chun screenshot na tin alim hin that leu hen. Hiche pon ho a jong chu khui thei u e. Chu. Chu hi print um ho toh lace ho tamjo ahin. Tua hi print akihal pol ti ding hin fabric akimix ho jong kan vetsah diu. Chu hi a fabric achom chom ngen ahin. Chu atamjo hi stretch ahin. Tiu hi, chu hi. Chu hi ahin aban le. Ajo a songkhol asen kan vetsah chu chipon hi ahi. Chipa hi chipon. Chi anu ala second na a khu. Asung langa ho kimu thei behseh pon chi asung lang. Hitia hi thop thop ma kasit u ahi tai na ji chu amun in room neo va. Chi pink, chi jong hi pink ahin. Kithei behseh poi. Chu hi tile cotton, cotton ahi. Chi roll a. Chu ahin aban le pon jem toh kan vetsah diu. Chu hi pon jem ho ahin. Ahung lhunga kalah lou lai u jong aumin. Koi tabang chilai a chi Saipikhup numei a full la black color ajo um ahile. Ikihetto thei u ahi. Chi hi order atamin ahivanga piece thum lele na ana kamu jou u. Koi tabang ajo um uva ahile. Nahin hetsah vo, piece ijat hijongle kakilah diu ahi. Piece ijat hijongle kati vanga chu. Piece 40, 50 vang chu kila jou lou ding ahi. 10. Te piece 10. Ahilou le 15 ti ho chan hijongle hithei. Chi ahin pon jem. Khamtang. Chi. Anoi penpen a ho khu khamtang pon ve mong mong khu ahin. Chu jong pon khamtang ahin. Ji chu suit na kikhui ji khu akhamtang mong mong apon ve a jong khu kabol u ahin. Apon ve mong mong a idei uva hijongle ki order thei u. Chi ahin. Chi Saipikhup. Aban le. Hichi vang chu. Kimu mu thei behseh hin chu hi atam ho ahin. Suit na ding ho ahi jeh ahi. Meter 20 cheng ahi ahile. Khat langa koi di khu lum lau val ti jeh a chilai a kakoi u ahi. Packing chu kabol chai tauvin. Chilai a chan thil khat ho. Chi, hiti a, hitan, chu kho China pen toh hile ahin. Tia hi, aminu paper a hi kasut jiu ahin. Akale langa kan koi ahin a, mi min ho ga kimu di chu nop thei kasa poi. Chu, tu chung hi atamjo uniform a ding ngen ahin, che ka la a. Piece khat, ni, thum, li, li bou hi achom ahin. Hijeh a sisi. So hi ahin. Tunia video kahin sem chu hichan hitan tin, abula pat ahin vetpi ho jouse chunga avelin kipa thu kahin sei kit in.